Moi drodzy, od nowego roku Chorwacja jest w strefie euro. Zatem, aby móc płacić euro po możliwie najlepszym kursie, korzystam z Zen, zarówno z karty, aplikacji i możliwości płacenia telefonem. Partnerem dzisiejszego odcinka jest Zen. Moi drodzy, słońce jeszcze nie jest w zenicie, choć już dość mocno pali. Ale to jest idealny czas, by wypłynąć. Wypłynąć, aby podejrzeć pewnego rodzaju misterium. Misterium już samo w sobie zawiera informację, że będzie to rzecz niezwykła, niecodzienna. Ale zarazem będzie to rzecz miejscowa, ponieważ chodzi o misterium związane z tą ziemią. Płyniemy, więc jest to misterium związane z morzem, ale żeby ono mogło się odbyć, najpierw potrzebna jest ziemia. Wiem, mówię dość zagadkowo, ale za chwilę wszystko się wyjaśni. Jesteśmy na wodach pomiędzy stałym lądem a półwyspem Pelieszac i ten fragment owego zalewu słynie z upraw ostryg i muli. To jest pewnego rodzaju morskie pastwisko, ale te wody są również wykorzystywane do trzymania w nich zupełnie czegoś innego, mianowicie wina. Ante będzie nurkował na głębokość mniej więcej 15 metrów, żeby pokazać nam swoje skarby, żeby pokazać nam to, co tam w dole trzyma. Jeli gotowo, gotowo. O! Gotowo. James Bond. Widzę go, no woda tu jest przejrzysta niezwykle. Czy coś trzyma? Trzyma. No on mnie nie słyszy, ale ja go widzę. Ante, ciudo, chwala ti puno. Chwala. Moi drodzy, to jest wino czerwone, wino, które wymaga dojrzewania. Ono jest w butelce, ale ta butelka jest zamknięta w amforze. O co chodzi? No to nie jest tylko kaprys wizualny, żeby to pięknie wyglądało, gdyż to oczywiście z czasem, mówię o amforze, obrasta różnymi morskimi stworzeniami. Chodzi właśnie o ów proces dojrzewania, co jest kluczowe dla dojrzewania wina. Mianowicie stała temperatura, po pierwsze. No i tam jest stała temperatura. Tutaj mamy zatopioną jednostkę drewnianą, która jest bazą winiarską dla Ante. Każda butelka jest właśnie w taką amforę wkładana i dzięki zjawisku termokliny, no bo woda nagrzewa się tylko do pewnej głębokości w lecie, a mniej więcej od 15 metrów
ma cały czas tę samą temperaturę, niezależnie od pory roku. No i temperatura, jak w najlepszej piwnicy. Ale jest jeszcze jedna rzecz. Kontakt ze światłem. Kiedy taką butelkę zamknie się w amforę, to na głębokości jakiejkolwiek, w ogóle gdziekolwiek, wino nie ma kontaktu ze światłem. I to są idealne warunki do dojrzewania wina. No, zresztą możecie mi na słowo nie wierzyć, ale będziemy też tego wina próbować. Lądowa centrala owej podmorskiej winiarni znajduje się w miejscowości Dracze, przy głównej drodze. Właśnie oto ona, Wine Bar Edivo. Miejscowa piwnica, no i w niej, tak jak to w każdej innej winiarskiej piwnicy tutaj, mamy beczki, które są ze slawońskiego dębu, a w tych beczkach oczywiście winny król półwyspu Plawac Mali, również pod apelacyjnymi postaciami Dingacza oraz Postupu. Wino w beczce nie ma kontaktu ze światłem. Ono najpierw jest oczywiście w tanku stalowym, bo tam następuje proces winifikacji, a potem dojrzewa przez rok w beczce. No i to jest to, co wszędzie się robi, ale jest ten dodatkowy proces, mianowicie wsadzanie go w amfory. Od razu po zabutelkowaniu mamy amforę, która jest również protekcją przed światłem. I tak skonstruowana amfora, tutaj jeszcze wlewa się beton do środka, silikon wędruje do morza na 2 lata. No ale nie można takiej amfory wyłowić i od razu odstawić do kąta, ponieważ procesy fizyczne i chemiczne sprawiłyby, że wyjęta amfora bezpośrednio z morza i pozostawiona rozleciałaby się. Trzeba ją najpierw odsolić, czyli trzymać w słodkiej wodzie, no mniej więcej 15 dni. Potem trzeba to oczyścić ręcznie. Tu mamy mnóstwo rzeczy, ostrygi, różnego rodzaju rośliny. No i dopiero kiedy ten proces się zakończy, wino nadaje się do picia. Co jest niewiarygodne wprost? Otóż w tej małej wiosce, na półwyspie, który może się niektórym wydawać końcem świata, właśnie w tej winiarni mają światowy patent na takową procedurę. Oczywiście wcześniej ludzie też wsadzali wino w podobny sposób do morza, ale nigdy nie udowodnili, jakie to ma znaczenie dla wina smaku. Czynili to intuicyjnie. Tutaj to udowodnili i rzecz opatentowali. Mówię o czerwonym winie, ponieważ wina białe, zwłaszcza musujące, no i tutaj na półwyspie, ale również na przykład we Włoszech nad jeziorem Garda widzieliśmy to, są trzymane na pewnej głębokości. No i czego tu jeszcze brakuje do szczęścia? No tylko miejsca do degustacji. Jest na górze. Przed sobą mam to samo wino, ale w 3 różnych postaciach. Początek jego powstawania identyczny. Najpierw winifikacja w inoksie, potem kontakt ze slawońskim dębem w małej beczce do dojrzewania. No ale to potem robi w tym wypadku różnicę. To jest przelane klasycznie do butelek i to jest właśnie ten Plawac Mali. Drugie zostało przelane do butelki i w tejże butelce bez amfory zatopione w morzu. Widać, butelka choć oczyszczona, to ma na sobie ślady przebywania pod wodą. I to jest właśnie ten środkowy kieliszek. Kolor jest nieco ciemniejszy, smakiem będziemy zajmować się za chwilę, bo chcę najpierw, byście zobaczyli również, uważnie przyjrzeli się tej trzeciej postaci. To jest mianowicie, jak widzicie, wino z butelki w amforze, czyli wino, które dojrzewało
w ogóle bez dostępu światła. Mam nadzieję, że to widać. Spójrzcie uważnie, o ileż to jest ciemniejsze. To ma takie jasno-czerwonawe nuty, a to wygląda jak głębia. No i kolor to jedno. Teraz smak. Pierwsze klasyczne. Jest owocowość, jest potęga plawca. Jest beczka, nienachalna, po prostu dobre wino. To już się w nosie różni, gdyż ta kompozycja owocowa w nosie wydaje się głębsza i dojrzalsza, jakby te owoce w nosie właśnie były dojrzalsze. A jeszcze raz powtarzam, to jest to samo wino z tego samego rocznika. Wydaje się subtelniejsze. Ta beczka jest ładniej zharmonizowana. No i w końcu amfora. W nozdrzach to jest jak kompozycja genialnego perfumiarza. To jest mianowicie tak zrównoważony balans, czerwone owoce, ale takie pochodzące z najlepszych źródeł w idealnym momencie swojej dojrzałości. W ogóle nie wystaje beka. Moi drodzy, moje winiarskie życie nie będzie od teraz takie samo. To jest niezwykła rzecz. To jest niezwykła rzecz również w waszym zasięgu. To jest coś, co każdy, kto kocha wino, musi spróbować. Moi drodzy, skoro już mamy takie w tym odcinku konotacje morskie, to coś morskiego wypadałoby zrobić. Ale wypadałoby też coś zrobić, tak jak w wypadku wina, co łączy morze z lądem. Jak w wypadku tego wina spod wody, które przecież wzrastało, mówię o winorośli, na ziemi, a potem zostało zatopione. No i jest takie danie, nie myślałem specjalnie długo, gdyż jest ono w dodatku w arsenale moich ulubionych tutejszych tradycyjnych potraw. To się nazywa sipa sabobo. Sipa to jest sepia, czyli kałamarnica. I kupicie ją tutaj w każdym sklepie w postaci zamrożonej. To jest rodzina kalmara. Pani Oso, proszę sobie pójść. Ja wiem, że to jest dobre, ale to nie jest dla pani. Najpierw pokażę wam, jak to oczyścić. Tutaj 3 wcześniej doprowadziłem do takiego stanu. Oczywiście rozmrażałem to stopniowo w lodówce, nie szokowo, i nie wsadzałem tego po rozmrożeniu od razu pod wodę, gdyż jedną z atrakcyjnych rzeczy w kałamarnicy jest właśnie inkaust, który ona posiada. To się kupuje osobno w woreczkach. Jak nie macie kałamarnicy, można wziąć kalmary i użyć tego inkaustu. To jest bardzo proste. Trzeba w przódy wziąć i zrobić tak. O, tak właśnie. Pozbywszy się głowy oraz wnętrzności. Potem trzeba ułożyć to w ten sposób i odciąć coś, co jest jadalne, czyli macki. Łapy barwią, ale to jest coś, za co się osobno płaci. To idzie sobie wek. Dobra, to będzie pułapka na osy, proszę, tutaj. Tu to jest dla pani. A ja teraz, przetarłszy deskę, przetarłszy nieco, o Jezu, jak to wszystko barwi, tak, zawsze wiadomo, kiedy się w domu robiło kałamarnicę, bo potem wszystko jest czarne. Przetarłszy deskę, pozbędę się jeszcze jednej rzeczy w środku, takiego kręgosłupa, nie jest to kręgosłup moralny,
lecz coś, co utrzymuje kałamarnicę. Kalmar ma coś, co przypomina folię, a to ma taki oto twardy dysk. I to również nie jest potrzebne do niczego. No jest jeszcze jedna rzecz teraz, mianowicie zewnętrzna skórka. Niektórzy, jeśli robią sipę na salatu, gotują wcześniej kałamarnicę, a potem ją pozbawiają tej wierzchniej skórki. Jeśli robimy ją z rusztu, to tak jak w przypadku kalmarów, o widzicie, ona jest tutaj, wystarczy ją bardzo delikatnie naciąć i zrobić takie paski jak na skórce z pieczeni wieprzowej. Ale ponieważ to będzie pokrojone na kawałki i duszone, więc ta zewnętrzna skórka w niczym nam nie przeszkadza. Ona jest ważna, kiedy się kałamarnicę w całości przygotowuje. Wówczas ona ściąga całość, zwłaszcza jeśli mamy te tuby i kładziemy je na ruszcie. Kroimy to w kostkę i za chwilę będę się tym zajmował dalej. Tyle czernidła. Nie płuczemy, nie płuczemy. Oso, miałaś iść tam. Dobra, dziękuję. Jest ich coraz więcej. Idę umyć łapy, działamy dalej. Do rondla płaskiego o dużym dnie, może też być patelnia szeroka, wlałem całkiem sporo oliwy, miejscowej, od sąsiadki, i na tę oliwę dorzuciłem jedną białą, drobniutko posiekaną cebulę. Ogień nie jest na razie zbyt mocny. Chodzi o to, by nie zażarło za szybko. Chodzi o to, by się cebula nie zrumieniła. Mam 2 ząbki czosnku. No wybaczcie mój brak higieny, ale tego się tak łatwo domyć nie da. No po prostu to są fragmenty inkaustu. Wiecie, kałamarnica po prostu puszcza to i w ten sposób ma maskowanie. I za to się płaci, więc nie myjcie tego, nie szorujcie pod bieżącą wodą. Oczywiście, jak już wspominałem, w Polsce można kupić kalmary mrożone prościej. Kałamarnica jest tak samo mrożona, lepsza jak kalmar, niż świeża, i ośmiornica, bo wtedy jest miększa. Wystarczy dokupić takie woreczki i będziemy mieli bardzo podobny efekt, bo to w smaku jest niezwykle podobne. Zatem do cebuli 2-3 ząbki czosnku. Kolejna rzecz, która musi się znaleźć w środku, to matka pietruszki. Razem z gałązkami, ponieważ dodawana na tym etapie zmięknie również pod postacią łodyżek, a nada całości smaku. Dość drobno siekamy, za chwilę dokładamy. Tak, widzę, że jest ok. Miejscowi mają skłonność do niezwykle drobnego siekania natki pietruszki. No i dzięki temu te tutejsze sosy wyglądają tak właśnie, jak wyglądają. Teraz to wystarczy już tylko przemieszać. Zwiększamy maksymalnie ogień, gdyż teraz to musi być potraktowane jęzorem gorąca od początku, bo właśnie teraz dokładamy, jest osa. Skąd się tu wzięła, skoro ja to przykryłem? Jedna tylko na szczęście. Bo właśnie teraz dokładamy do środka sepię. Sytuacja wydaje się idealna. Rozgrzana patelnia, welrondel, w środku buzuje, co widać. No i teraz białe wino. Ja mam po prostu wino Oliva Rucatac, czyli ten najpowszechniej występujący biały szczep na półwyspie, który słynie przede wszystkim ze szczepów czerwonych. I teraz trzeba tego wina troszeczkę wlać, no powiedzmy szklankę, i czekać, aż ono w 3/4 zniknie, wyparuje, połączy się z całą resztą, będzie osnową sosu. Dodaję w międzyczasie moje własne liście laurowe, zerwane z mojego
jeszcze krzewu, który być może zamieni się w drzewo niebawem. No i mój własny rozmaryn. Nie przeginając ilością, dodajemy tego, powiedzmy, tyle. No i to na razie tyle. Wino prawie całkiem wyparowało, białe wino, bo teraz pora na kolejne wino. Powinienem powiedzieć proszek, ale by być całkowicie korekt, muszę powiedzieć wino a la proszek. Miejscowe słodkie wino to jest proszek, ale tego już prawie nikt tradycyjną metodą nie robi. Ona jest niezwykle podobna do tego, co się robi w Toskanii. Vin Santo, czyli niezwykle pracochłonna i uciążliwa. No, trzeba zerwać jagody, trzeba te jagody suszyć na matach i potem jakby z rodzynek zrobić wino. No więc częściej zostawia się po prostu na krzewach dłużej grona, no i wtedy mamy większą kondensację cukru. Zatem teraz trochę tego słodkiego możecie dodać, jeśli robicie to w Polsce, no, jakiekolwiek słodkie, deserowe wino, a możecie również dodać odrobinę brandy. I kolejne rzeczy. No więc trochę koncentratu pomidorowego, trochę, bo pomidory zaraz w sporej ilości znajdą się pod postacią po prostu pomidorów przetartych. Albo użyjcie pomidorów z puszki, albo w sezonie świeże pomidory zetrzyjcie na tarce, tak jak robią to w Grecji i zostanie Wam taka pomidorowa pulpa. Bób. Młody bób. Teraz nie jest na ten bób sezon, ale można bez problemu tutaj takowy bób kupić. Ja go tylko zblanszowałem, tak że się nie rozgotował. Obrałem ze skórki, mrożony niemal w każdym sklepie, który ma dział z mrożonkami. Bób nie może się zmarnować. Co jeszcze? Sól na końcu. Teraz podleję to odrobiną wody i to się powinno dusić kwadransik. 20 minut góra. Chodzi o to, by powstał jeden bardzo przyjemny sos, który doprawię na końcu do smaku solą oraz pieprzem. Każdego prawdziwego dalmatyńca ucieszylibyście tym widokiem i przywołali. To danie występuje bardzo rzadko w restauracjach. Występuje, ale raczej w dużych miastach. Jadłem to w Splicie, jadłem to raz w Szybeniku, ale to jest po prostu kwintesencja tutejszego smaku. Sos gotowy, wszystkie składniki się połączyły, stworzyły jednorodną całość. Trzeba jeszcze tylko trochę pieprzu. Gdybyście bardzo chcieli, to w okolicach Neretwy dołożyliby tutaj jedną ostrą, suszoną papryczkę. Ale nam wystarczy pieprz. Talerz głęboki, do tego chleb. A w moim wypadku człowieka dietetycznego bez chleba, ale jest bobik, jest bobik. O, tu się ubrudziło. Już spieszę to wytrzeć, by Wam to pokazać. No po prostu w wersji restauracyjnej. Co by zrobili w restauracji? No zrobiliby coś takiego. No więc ja też tak robię. Nie wiadomo po co, ale podobno tak jest ładniej. Moi drodzy, sipa sa mladim bobom. Sipa to już wiecie, kałamarnica, a mladi bob to ja. Przepraszam za ową niezwykłą różowość stroju, ale idziemy się kąpać po prostu i wziąłem pierwsze z brzegu kąpielowe ciuchy. Inna sprawa, że jako człowiek z domieszką krwi ormiańskiej mam przedziwną predylekcję do tego właśnie koloru. No i ciuchy kąpielowe nie tylko są u mnie dość często różowe, ale nie o mój strój tutaj chodzi, lecz o dzieło Stwórcy.
Zawsze niemal na początku mego pobytu tutaj przyjeżdżam w to miejsce, w sąsiedztwo kościółka świętego Mikołaja, aby kiedy oczy jeszcze nie przyzwyczają się do piękna i nie będą odbierać piękna jako czegoś zwyczajnego, by właśnie tym pięknem widzianym wyostrzenie móc się cieszyć. No i zrobię teraz to, co z reguły tutaj właśnie wtedy robię. Po prostu siadam i się gapię. A i wy, jeśli łaska, pogapcie się wraz ze mną. Czym jest palma? No w tym wypadku palma jest czymś, co rzuca cień. Błogosławiony cień. W środku lata rzadko korzystam z takich miejsc. Znajduję ustronniejsze, ich tu nie brakuje. No ale to jest piękne, zwłaszcza kiedy nie ma ludzkich tłumów. Po pierwsze palmy, po drugie ten cudowny widok. Tam za tą górką mamy Trpań. No, stamtąd odpływa prom. A tutaj Jadran. Rozważnie i romantycznie. Przedwieczorna przebieżka, maleńki spacerek, żeby nabrać apetytu. Idę drogą, która jest trochę poniżej szczytu masywu oddzielającego w tym miejscu półwysep od morza. Tam jest szczyt, za nim stromo zbocza wchodzą w dół do morza, a tutaj jest potomie. No i ten płaski fragment, czyli polie, skrupulatnie wykorzystane przez winiarzy. Zresztą o zmierzchu trwają właśnie prace w winnicach. To słychać. Ale nie chodzi tutaj o wrażenia wizualne, przyrodnicze, znaczy również o nie, ale przede wszystkim chodzi o to, co na dole. Na dole restauracja. Trzeba sprawdzić, co słychać w Konobie Portun u Roka. Wygląda na to, że słychać nieźle. Najpierw nowość. Tego tu wcześniej nie było. Były bardzo dobre bewsztyki w sosie, na przykład z dingacza z grzybami, ale to jest ramsztyk, ramsteak z dojrzewającej wołowiny pierwszoklaśnej, miejscowej. Zalotnie na nim topi się masło, na takiej wielkiej desze jest to podawane w towarzystwie czegoś, co tutaj jest konstans, dobre, jest dietetycznym przekleństwem, ale co mi tam, domowe fryty. To jest coś, co w karcie było, ale na jakiś czas zniknęło. Ja to pamiętam z samych początków, mianowicie chobotnica na gulasz, czyli ośmiornica zrobiona tak jak gulasz właśnie. Ziemniaki, cebula, czosnek, pomidory, czerwone wino. Klasyczny sposób, papryka, klasyczny sposób robienia gulaszu, tylko zamiast mięsa ze zwierząt lądowych mamy w środku ośmiornicę. To jest coś, co uwielbiam jeść. Mówię o bewsztykach. Tutaj sami niektóre z mięs rozbierają, więc jak kupują całe polędwice, to ze środka wykrawują bewsztyki, a to, co zostaje na końcach, to służy u nas na przykład do zrobienia stroganofa. A tutaj jest to podawane w sosie z takim domowym makaronem na drucie robionym. To się nazywa na Korczuli żyrnowski makaroni i to jest ekstra rzecz. Ale nowość, a w zasadzie całkowita klasyka. To jest forma teksańska niemal. Gdybym był amerykańskim kierowcą wielkiej ciężarówki, to ten widok by aż tak mną pozytywnie nie wstrząsnął, ale że nim nie jestem, to za każdym razem, jak widzę taki kawał porządnej wołowiny, to mi się serce raduje. Dobra, to nie jest wszystko dla mnie. Zaraz się tym zajmiemy, ale zobaczcie jeszcze,
To jest upieczone na ruszcie nad węglem drzewnym, różowe w środku, tutaj z zewnątrz przypieczone i chrupiące i przerośnięte. To jest piękne właśnie w tym kawałku wołowiny. Maślana konsystencja. No, jeśli będę się toczył po powrocie z wakacji, to proszę skargi pisać do Roka. Dobra, już. Jestem ładniejszy, wytartą mam buzię.